Хидирти Зӕлини финст миниатюрӕ «Бӕласи сифӕ». Адтӕй сӕрдигон изӕр. Идардӕй кастӕн мӕ фидӕмӕ. Бадтӕй нӕ тургъи бӕласи буни. Уалӕнги бӕласӕй бор сифӕ кинзелӕ кӕнгӕй рахаудтӕй мӕ фиди къӕхти бунмӕ. Уомӕ кӕсгӕй, ӕ гъудитӕ рандӕй кумӕдӕрти. Мӕхе нӕбал бауорӕдтон. Ӕ рази сбадтӕн. Папӕ, цӕбӕлдӕрти сагъӕстӕ кӕнис? Мӕ фидӕ мӕмӕ ӕ зундгин цӕститӕй ӕрбакастӕй, ӕ медбилти байдзулдӕй, удта мин фӕлмӕн гъӕлӕсиуагӕй загъта: Кезга, ба мӕмӕ игъосӕ лӕмбунӕг. Адӕймаг цӕруй еунӕг хатт. Гъӕуама ӕй алкедӕр бацӕра рӕсугъд ӕма кадгинӕй. Мӕ сагъӕстӕ ма мӕбӕл. Царди ес берӕ нӕдтӕ. Нури дуйней ба хъӕбӕр зин ӕй рартасун раст фӕндаг. Уой фӕсте ӕ къохмӕ исиста, ци сифӕ ӕрхаудтӕй, уой ӕма идарддӕр загъта: Адӕймаги цард ӕй бӕласи сифи хузӕн. Бӕласи сифтӕ цъӕх-цъӕхид исӕрттевунцӕ, фӕццӕрунцӕ, уӕдта зӕнхӕмӕ рахаунцӕ. Бӕласи сифти буни адӕм сӕ фӕллад исуадзунцӕ, хори тунтӕй ӕма сахуарунтӕй сӕхе баримӕхсунцӕ. Сифтӕ ба син дессаги зартӕ фӕккӕнунцӕ сӕ сир-сирӕй. Фал нибборунцӕ, исӕдухӕ унцӕ, рахаунцӕ. Сифти рӕсугъддзийнадӕмӕ кӕсгӕй финст ӕрцудӕй поэмитӕ, зартӕ. Раст гъеуотӕ ӕй адӕймаги цард дӕр. Нур ечи сифи уазал ӕхемӕ ӕртудта. Адӕм кадӕнгитӕ кӕмӕн финстонцӕ, ечи сифӕбӕл нур ба ӕнӕфӕсмонӕй сӕ къӕхтӕй хӕцдзӕнцӕ. Уой туххӕн ӕма ӕ пайда нечибал ӕй. Дзоргӕ-дзоргӕй мӕ фидӕ исистадӕй къелайӕй ӕма хӕдзарӕрдӕмӕ рараст ӕй. Медӕмӕ цӕугӕй мӕмӕ ӕхе фӕстӕмӕ рахатта ӕма загъта нӕуӕгӕй: Адӕймаги цард дӕр бӕласи сифи хузӕн ӕй. Сагъӕс кӕнӕ, цӕмӕй бӕласи сифау ӕгӕр раги къӕхти бунмӕ ма рахауай. Абон ӕй нӕ мадӕлон ӕвзаги бӕрӕгбон. Дзоретӕ нӕ мадӕлон ӕвзагбӕл, уӕ сӕрмӕ хӕссетӕ. Ирон ӕвзагхай нӕ арт. Ӕрттив, ӕхсид ӕнусбонтӕм ӕдасӕй. Дӕ цӕрайӕ, дӕ ныфс ӕмӕ дӕ тӕфсӕй цӕрдзыстӕм мах ӕмӕ хӕрдзыстӕм ард.